ma na manjalo pasupasu parbagason hamu, ibotongku dohot laengku, sian joro ni Tuhan i marhite naposona. Baen hamu ma i hata ni Tuhan i, ito dohot lae, di rumah tanggamuna tu joloan ni ari on. Songon ahu pangidoanku salagu tu ibotongku siampudan on. Oh, apa i do? Oh. Adong otik sadia hupasahat tu ibotongku. Unang bereng nilai ni ito da. Anggiat ma marguna on tu rumah tanggamuna tu joloan ni ari on. Gelleng do ate na pinasahatmi, alai banggal pangkorhonna ate. Mauliate ma di Tuhan. Asa semangat lente do botonta i. Balian suratna i da bah. Ias ma ito dohot laengku manjalo i, otik so sadia. Sai godang ma pinasuna. I do tutu. Mauliate ma. Hupasahat hami ma tu hamu partingkian, tu hamu amangboru nami Raja Tampubolon.